Ibe kinyoro kia geteri kubwatirana na nekiumbe ya community health promoters imbeje ward ya Nyakoe ni bagenderete koraria obochenu sechinga na sechinga chia bari batari kwenyara uko natinga kibagenderere burubero yo ritkoria rero ni baba kuyikiria oboenki nabo igo botumeki bwebinyu bwa marwa tancheri asikere bataruna niga marwa yo bereka gusaria chinga chinyinge nabo igo koirera amagima yabanke gusabanke gusiria amagima yamagega yo kubwatwa bokonyi agogosira ase omochie bw'omusacha yo masereta Samuel Uru oye kanyosangereirwe ni chinda magega yo mongino yegosira buna tokumanyirwa no muri keito dipo nasanya imeje kinyoro kia geteri kigotoka imeje ward ya Nyakoe abamenyi bense meje igani go bagenderete kurario bochenu ase chinyomba usangano mutuleti borgongoruye nigakoerera yaiga nje Samarieta Patricia Kerubo kinyori kingeteri eto achire gasengincho mugakura minite bieka mongino ye gasirite akamutigana abana lakini abana babakayita bakaira na bongina kurumba iya bona amenyete bieka bona twarorira umire tokara kamara tubita gwite biko tukumbega umiete nande igabite kinyori kingaga chikikia geteri aringe kinyori kuri kumukongonyoni bakubwaterana nekiumbe gya community health promoters nigo bagenderete kubwatuka abokorere bwabo gucia sebinyoro anene ase chinka chitari kwenyara tware kora testanga itanganyoro mugakoyo karaire kuchikorigereria nyomba nkanyoranga chebetinga nere na bwata fierenge ya na ichini yaye korte igerense ikagera nkanda bake facility ya renga igoro nkarigerio gokurwororo nkareta gukwana nabamenyi abwi nigo batebanga ogotamenyane amatengati y'ebintu bigenderete gusiria amagima yabange asokwiranana amo nogweatananwa lakini gamenyete bieka munara atame tukari kumana kia agenderete mata kolende kare tu amonyori mukwana tuli abokoranga nabwate shida juondete yokomo ano ni sabuni lakini rende bono twartia to chitomokonye tomokore usafi chinde chonse bandu tiamurire bantu baminto mbabwana tokonyora afierengia usafi erengia egana turanyar konya komenya asa matuka ya sato etatole moyo ntoko ganikoro yo minto gachandeke topo mabuno uru na igura ba minto batekero gotebanga talinga na tali gokora gas bono tima etinga tutaete tomubeke gabona mwachira barari ba minto tomo moyo na barai barororo bamusira sendagera asenge nchakero monta atigairo yo moro muburaka ngotwara obongo ngutubura bwabungo kasinini wiranana umugakoyo muri no muchando munene uyubwatukirwa bokonyi asilita Samuel Uru nigereria mbuya mono asokonyoro bokonyi kurwa saba Samaria bali no moyo bwwancha kwendo murubyo na asirete ina nyareta bureme ruboko taikera ni byonse na rengo ikerani kwendo bono aba minto bako chire ba chironkonya bankonyire aseme chando mbwata doche bankonye na wanda chambe boronge komenta nayo omutuleti nigabori abagambi kogenderera kurwania ebinyugwa bitancheri ase binyoro asebega abantu bonse babori gokubwaterana eligo kyanie mechando asochinka abagambi baitongo kora baro mukiasi bakonyara lakini abantu baito babwate mitwe mekongo igonda abateso wanje kwabo mangana marwasira ase ngencho aumisira abantu chinde cyarira abantu abandi nyumba mulembe toyo igonko ganionyo ndiro wanje kwa Nyasaye abagambi baito bagendera gukora mukimono n'abantu baito batige banje batiga marwa ngo umisare nane ngo itare bono rigeria yaretire buna yanga buna yega kumbe yabo giko ripoteri yake taseni kia namba ya mu kia Ndizi TV kurwa se kinyoro kia geteri ikutuke meye wadi ya Nyakoe meye bunge ya Kitutu Chache South litira nenkuro kwa Dipon Asanya